Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa amaddana bi asrarih wa bikum amin. Mura'atu hifdzil waqt tutilul a'mar wa tukthirul athar. Apabila kita menjaga waktu kita dengan sebaik mungkin, itu akan menjadikan umur kita tambah panjang. Allahu Akbar. Maksudnya apa? Jadi kalau kita menjaga waktu kita, maka umur kita menjadi panjang. Maksudnya itu umur kita sesuai dengan ajal yang Allah tetapkan, cuma perasaannya itu seakan-akan tambah panjang. Kenapa? Karena banyaknya faidah yang kita ambil. Wa tukthirul athar, dan akan memperbanyak peninggalan dari kita. Jadi apabila kita memanfaatkan waktu sebaik mungkin, ya, kita gunakan waktu sebaik mungkin, maka otomatis kita akan memperbanyak peninggalan kita kelak, ya, ketika kita sudah meninggal dunia. Semoga kita ini dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala fi sihatin wa afiyah, dalam keadaan sehat wal afiyah, dipanjangkan umurnya. Amin amin ya rabbal alamin. Kitab yang dipakai adalah kitab Qimatuz Zamani Indal Ulama, karangan Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah. والذي دعاني إلى إيرادها بيان هذا السيل الضخم من التأليف الكثيرة المدهشة كيف كتبت. Dan yang menjadikan saya untuk menulis ini adalah banyaknya karangan yang saya lihat, yang membuat saya itu tercengang gitu, melihat karangan-karangan yang banyak. Kaifa kutibat, bagaimana karangan yang banyak itu ditulis. Wa mata tajamma'at, dan kapan itu berkumpul karangan yang banyak. Inna ma kana dzalika kulluhu bi mura'atil waqti wa kasbihi wa ihtibali. Itu tidak lain dan tidak bukan kecuali karena menjaga waktu, memanfaatkan waktu sebaik mungkin. Duna an tadhi'a minhu sa'atun aw suwai'ah, ya, tanpa harus tersia-siakan satu saat ataupun kurang dari satu detik pun, ya. Satu detik pun mereka tidak satu detik pun tidak hilang sia-sia gitu. Wabil hifadhi 'alal waqt tazkharul athar wa tatulul a'mar. Dan dengan menjaga waktu kita gunakan waktu yang kita miliki sebaik mungkin, maka peninggalan yang akan kita tinggalkan nanti itu akan menjadi banyak, dan umur kita akan tambah panjang, seakan-akan seperti itu. Jadi kerasa setiap detik ada faidah, setiap detik ada faidah. Wa yubarikullahu ta'ala fil azmanil wajizah wal a'maril qasirah. Apabila seseorang itu memanfaatkan waktunya sebaik mungkin, maka oleh Allah Subhanahu wa taala akan diberkahi. Baik zaman atau waktu yang ringkas, waktu yang pendek, ya, umur yang pendek itu akan menjadi berkah karena kita menjaga waktu. Wallahu yu'ti fadlahu may yasha, dan Allah itu akan memberikan karunia-Nya pada orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa dzul fadlil azim. Ya. Wa akhtimu hadithi 'anil ulama al-mura'in lil waqt, dan saya akan mengakhiri pembahasan kali ini dengan cerita para ulama yang menjaga waktunya, al-hafizin lil lahazat, yang menjaga detik-detik itu, al-mustafidin al-manihina atyab as-samarat, di mana mereka itu mengambil manfaat dan faidah, ya, dari waktu-waktu yang luar biasa berharga. Bi iradi tarjamatin mukhtasarah lil hafidh Abil Qasim ibn Asakir ad-Dimashqi, dengan menulis riwayat hidup ringkas dari Al-Imam Abul Qasim Ibn Asakir Ad-Dimashqi. Faqad jaa fiha ma yuharrikul azaim wa yuqidhun naim. Karena di dalam riwayat hidup Al-Imam Abul Qasim Ibn Asakir ini itu akan menggerakkan kesemangatan kita dalam mencari ilmu dan akan membangunkan orang yang tidur, ya, tidur dalam kelalaian maksudnya. Faqul, lalu saya akan berkata, tukhamatu ma qaddamahu al-Hafidh Ibn Asakir lil maktabah al-islamiyah. Berikut adalah banyaknya apa yang diberikan oleh Al-Hafidh Ibn Asakir untuk perpustakaan Islam.
كان الحافظ أبو القاسم ابن عساكر الدمشقي علي ابن الحسن. Al-Hafidh Abul Qasim bin Asakir Ad-Dimashqi, nama beliau adalah Ali bin Hasan. Al-Maulud bi Dimashq. Al-Maulud bi Dimashq sanata 499 Hijriyah. Dan beliau itu lahir di Damaskus tahun 499. Wal mutawaffa biha sanata 571 rahimahumullahu taala. Dan beliau itu wafat di Damaskus pada tahun 571 Hijriah. Semoga beliau itu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yuhafidhu 'ala lahadhat min waqtih. Beliau itu sangat menjaga akan detik-detik atau waktu yang beliau miliki. Fajada 'alal maktabatil islamiyyati bit ta'alif. Sehingga beliau itu memberikan karangan-karangan yang sangat banyak untuk perpustakaan Islam. Ta'jizul majami'ul ilmiyatul yawma an tab'iha. Sehingga percetakan sekarang itu tidak mampu untuk mencetak karangan Ibnu Asakir. Waqad katabaha wahdah, di mana dia menulisnya dengan dirinya sendiri tanpa bantuan dari orang lain. Wa allafaha biyadihi wa qalami. Dia hanya menulisnya dengan tangan beliau sendiri dan dengan bolpen beliau sendiri. Wa harraraha wa haqqaha. Dia teliti karangan tersebut, dia mentahqiq kitab tersebut dengan sebaik mungkin. Wa jama' usulahu, mengumpulkan dasar-dasar dari semuanya. Wa antakhaba minha wa nassaqaha wa latabaha. Kemudian mengambil dari semua karangan beliau apa yang beliau miliki, lalu difilter, diambil mana yang faidah, mana yang lebih bermanfaat atau tidak. Wa akhrajaha lin-nasi ayatan baqiyatan natiqatan bi annahu kana u'jubatal ajib fi sa'atil hifdhi wa wafratil ma'rifah wa nafadil himma fil qadrati 'ala at-ta'lif wa kasratil musannafatil mudhishah. Sehingga dari karangan yang beliau karang, lalu beliau berikan pada orang-orang sebagai bukti, ya, dan itu merupakan keajaiban makhluk Allah Subhanahu wa taala yang luar biasa dalam menjaga waktu dan mempunyai wawasan yang luas dan juga kesemangatan yang tinggi dalam kemampuan beliau dalam mengarang kitab dan juga mengarang karangan-karangan yang membuat orang itu tercengang gitu. Melihatnya aja atau mendengar saja itu tercengang. Oh, ngarang kitab sampai ribuan jilid, luar biasa. Wa asuku huna tarafan wajizan min tarjamatihi an thalathati kutub. Dan di sini saya akan menyebutkan secara ringkas dari riwayat hidup Al-Imam Ibnu Asakir, di mana saya ambil dari 3 kitab. Muqtasiran minha ala ma yata'allaq bi kathrati tawaf wa wafratil mu'allafat wa shiddatil hifadz 'alal awqati wal lahadhat. Dari 3 kitab ini saya hanya mengambil yang berkaitan dengan beliau itu kesana kemari untuk mencari ilmu. Jadi beliau itu tidak netap dalam satu tempat, ya, di satu tempat, tapi kesana kemari semua tempat beliau kunjungi demi untuk mendapatkan ilmu. Dan juga saya hanya menyinggung karya-karya beliau yang banyak dan kesemangatan beliau dalam mencari ilmu dan menjaga waktu. Qala al-mu'arrikh al-Qadi Ibn Khallikan fi Wafayatil A'yan. Mu'arrikh ini artinya orang yang ahli tarikh, sejarawan. Ibnu Khallikan, Al-Qadi Ibnu Khallikan berkata, fi tarjamatihi, dalam menulis biografi dari Imam Ibnu Asakir, kana muhaddits Syam fi waqtih. Beliau adalah ulama ahli hadis di Syam ketika itu. Wa min a'yanil fuqaha asy-Syafi'iyah, dan termasuk tokoh ulama fikih mazhab Syafi'i. Ghalaba alaihi al-hadits fashtuhira bihi. Jadi walaupun beliau itu alim dalam semua ilmu, tapi beliau itu dikenal dalam ilmu hadis, sehingga beliau itu masyhur di hadis. Wa balagha fi talabihi ila an jama'a minhu ma lam yattafiq li ghairihi. Dan beliau itu sangat bersungguh-sungguh dalam mencari ilmu, sehingga beliau itu mengumpulkan karangan-karangan yang tidak pernah didapat oleh orang lain.
Warahala wa tawafa wa jabal bilad, sehingga beliau itu rehlah ke sana kemari untuk mendapatkan ilmu, bahkan berpindah ya dari satu tempat ke tempat yang lain. Walaqiyal masyayikh, dan beliau itu bukan termasuk orang yang otodidak ya belajar sendiri, tapi beliau itu menimba ilmu dari para guru yang mulia. Wa kana rafiq al-hafidh Abi Sa'd al-Abdul Karim al-Sam'ani fi ar-rihlah, wa qad balagha تعداد شيوخ السمعاني الذين لقيهم في دار الإسلام 7,000 شيخ. Allahu Akbar. Dan temannya, teman Ibnu Asakir ini yaitu Al-Hafidh Abi Sa'd Abdul Karim Ibnu Sam'ani. Ini temannya Ibnu Asakir ketika mencari ilmu ya, teman pondok lah gitu, teman pondok. Waqad balagha ta'dad syuyukh Sam'ani, gurunya Imam Sam'ani ini yang ditemui oleh Imam Sam'ani di Darul Islam itu ada 7.000 syekh, 7,000 syekhin. Allahu Akbar. Ini rahasianya. Kenapa beliau itu luar biasa, alimnya luar biasa. Jadi bukan bukan orang yang hanya pintar ngomong ya. Jadi kealimannya luar biasa. Ini temannya saja, yaitu Imam Sam'ani yang juga termasuk imam yang luar biasa. Sam'ani ini temannya Ibnu Asakir. Hanya di Darul Islam saja gurunya itu 7,000 syekh, 7.000 guru ya, 7.000 guru. Kalau guru kita ini berapa ya? Allahu Akbar. Ini yang ditemui ya, yang ditemui. Wa kana hafizan dayyinan, dan beliau itu hafid. Nah, hafidnya yang hafal banyak hadis, dayyinan yang agamis. Jama'a bainal mutun wal asanid, dan beliau itu mengumpulkan antara matan dan sanad. Artinya matan ini maksudnya matan hadis, asanid ini sanad hadis. An fulanin an fulanin an fulan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau itu pintar dalam itu. Sami'a Baghdad thumma raja'a ila Dimashq. Ini perjalanan atau riwayat dari perjalanan beliau dalam mencari ilmu. Beliau itu pertama ke Baghdad ya, di Baghdad. Thumma raja'a ila Dimashq. Kemudian beliau pulang ke Damaskus lagi. Thumma arrahala ila Khurasan. Kemudian beliau itu rehla lagi mencari ilmu ke Khurasan. Wa dakhala Naisabur. Kemudian beliau itu ke Naisabur, wa Hirah, wa Asbahan. Ini Iran nih kalau sekarang. Wal Jibal. Wah, sampai di pegunungan kalau ada orang alim di situ dijumpai oleh Imam Ibnu Asakir. Wa sannafat tasanif al-mufidah, sehingga beliau itu mampu mengarang karangan-karangan yang sangat bermanfaat dan berfaedah. Wa kharrajat takharij wa kana hasan al-kalam 'ala al-ahadits. Jadi beliau itu ketika berbicara tentang hadis-hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka perkataan beliau itu sungguh luar biasa. Mahfuzan fil jam'i wa ta'lif, dikenal dalam mengumpulkan hadis dan karangannya. Sannafat tarikh li Dimashq fi 8 mujallad. Sampai beliau itu mengarang tarikh, padahal beliau itu fokusnya ke hadis ya, tapi mengarang tarikh, mengarang sejarah, sejarah Damaskus itu sebanyak 80 jilid. Ibnu Asakir. Ibnu Asakir, sampai nama kitabnya itu Tarikh Ibnu Asakir ya. Ata fihi bil ajaib, dalam kitab Tarikh Ibnu Asakir ini ada hal-hal yang aneh yang beliau disebutkan di situ, luar biasa. Wa huwa ala hadza nasab Tarikh Baghdad lil Khatib al-Baghdadi, sama seperti Tarikh Baghdad karangan al-Imam al-Khatib al-Baghdadi. Min haitsu syartuhu fi man dzakarahum fihi walakinahu ad'afu hajman wa ittisa'an wa sumulan wa ifadatin mutanawwah. Tapi lebih banyak isi dari Tarikh Baghdad dibandingkan Tarikh Dimashq yang dikarang oleh Imam Ibnu Asakir. Qala li syekhuna al-Hafiz al-Allamah Zakiyuddin Abu Muhammad Abdul Azim al-Mundhiri Hafiz Masr, wa qad jarra dhikru hadha at-tarikh wa akhraja li minhu mujalladan wa tala al-hadith fi amrihi wa isti'dhamihi.
Guru saya Al-Hafidh Al-Allamah Zakiyuddin Abu Muhammad ibn Azm Al-Mundhiri di Mesir. Qad jara dzikru hadha tarikh. Tarikh seperti ini itu sudah berlaku dan disebutkan. Wa akhraja li minhu mujalladan, dikeluarkan, dia memberikan pada saya berapa jilid gitu, satu jilid. Wa tala hadits bi amrihi wasti'zamihi, dan ketika melihat satu jilid tersebut, dia merasa kagum. Ma adzunnu hadzal rajul illa azama ala wad'i hadzal tarikh min yaumi aqala ala nafsi. Allahu akbar. Jadi ketika pas lihat satu karangan, satu jilid dari karya Imam Ibnu Asakir ini, beliau itu merasa kagum, ya. Wah, ini luar biasa, ini karangan ini itu mungkin dari sejak beliau itu hidup berencana untuk menulis karangan ini. Wa syar'a fil jam'i min dzalikal waqt. Nah, jadi seakan-akan ketika melihat satu karangan ini itu menduga bahwasanya karangan itu sudah dikarang sejak beliau itu lahir ke dunia. Allahu akbar. Wa illa fal umru yaksuru an yajma'a fihi al-insan misla hadzal kitab ba'da al-ishtighal wa tanabbuh. Kalau tidak, kenapa? Karena umur seseorang itu pendek. Jadi mustahil ngarang kitab sampai seperti ini, dan luar biasa. Tarikh Ibnu Asakir itu yang berapa jilid, yang 30 lebih, itu 30 jilid lebih. Satu kitab ketika dilihat membuat seorang itu tercengang luar biasa. Allahu akbar. Ini gak mungkin nih dikarang kecuali ketika beliau sejak lahir, ya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya, mungkin saya cukupkan sampai di sini saja, ya. Insyaallah kita akan